Суктанам, суктанам, жап-жашыл айланага, укмуштай жаз көркөнү, теңелбей сага гана, теңелбей сага гана. Эй, тартынбай бери карап, күлчү жаным, бек кучактап жүзүңдөн сүйчү жаным. Bölük gülüm bolup жүрчү жаным ay. Тартынбай бери карап, гүлчү жаным, бек кучактап жүзүңдөн сүйчү жаным. Бөлük gülüm bolup жүрчү жаным ay. Аралап жашай берди sen canıma, sezimin uyalınqı, sezilet mağa gana, sezilet mağa gana. Ay, tartınbay beri qarab, gülçü canım, bek kucaqtab жүзүңдөн sүйчү canım. Tübölük gülüm bolup жүрчү canım ay. Tartınbay beri qarab, gülçü canım, bek kucaqtab жүзүңдөн sүйчү canım. Tübölük gülüm bolup жүрчү canım ay. Çok rahmat, чыдаганыңыздарга. Ay barakalla, kol çağlar bolsun. Nurila qarındaşыбызга kol çağlar bolsun. Kırgız jeri keremet, Kırgız деген eli dagı keremet el, eç kimge kapa bolbogana, jini gelse de özdөрүнө jini kelgen. Kırgız jini kelip atkanda эле алдынан чыкпасаң бүттү кутуласың. Ошо jini kelip atkanda чыгып калсаң опасный. Ошон үчүн Кыргыз өлтүрөм мен дегенде жок болуп кетип, анан кийин жини тарагандан алдынан кайра чыксаң деле эчтеке дебейт. Өткөндө жолукканда өлтүрмөкмүн деп коет болду. Башка эчтеке. Биздикилер Дубайга барып алып, этаждарды көрүп, фонтандарды көрүп алып, ха деп аябай таң калып атышат. Ошо эле этажда жашаган арабтар келип алып, эч нерсеси жок эле суусамырды көрүп алып, деп алар таң калып атышат. Таң каласың, ушундай таң калып атат мындай. Ошо суусамырда келип мындай жамгыр себеле берсе, биздикилер бозиге кире качып, монтип титиреп калып атабыз. Алар болсо машалла деп жүрүп атышат. Көрбөгөн нерселер. Анан бизге суроо бериптир, кыргыздар, силер бейишти кандай элестетесиңер? Биз бейишти ушундай элестетебиз, да худду ушундай элестетебиз десе, биздикилерде жооп жок эмештир. Биз ойлоп атат окшойбуз, бейиште эле жашап атабыз депчи. Айтор, ким кандай нерсени кыялданып, кандай нерсени ниет кылса, ошого жетет экен. Бардыгыңыздар бейиштик болуңуздар дейли. Рахмат. Келиңиздер, дал ушундай эле кол чабуулардын коштоосунда Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлжигит Сатыбек агабызды сахнага чакырабыз. Assalamu alaikum, арбаңыздар. Келиңиздер, эми сиздерди бир эски ностальгия күндөргө алып барып келейин. Союз жакшы болчу деп баарыбыз эле айта беребиз. СССР жакшы эле, Союз жакшы эле деп. Сүрөтчү деген ырымдарды да берейин, кабыл алыңыздар.
Rahmat. Rahmat. Kol çapkanlar minge çıksın bilayim. Kırgız Respublikası'nın en büyük sivil artisti Gülcigit Satıbek ağabey kol çalar olsun ağaylar. Assalomu alaykum. Qutman kechingizlar bilan. Ko'p o'ylab dayım o'zingni jalınga taşlayım o'zimni jaroker qurbim bolsang de ay Jamal uqchu sözümdü olçam şanglamasın Kıynaba meni jarkınım jıttayım tosçun alkımım kusadar bolup жүрөгüm ay Jamal gelçin altınım Barbangsar bayramlar kutlu olsun. Düşsem başkanın ubayım kardeş yaşcanım uşulur sağan arnalar ay Jamal uqchu sözümdü ay Jamal gelçi altınım uqchu sözümdü gelçi altınım ay Jamal tınlar bangsa çok rahmat Kol çap şan doldurabız konserttege de gelinizdir sizler için. Ay zireken. Şan doldurabız biri geçelim. Qo'zg'obo yurib jarasi Darisin qaydan tabasin Dardima dava sen bo'l Oltinim ma'ga
Manayını kuturudun. İyi böyle. Oldu mu çavi? Çok rahmat. Assalomu alaykum. Hey! Haydi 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 hadi. Hey! Bizin üydün sıymağı, özüyümün konuğu. Bir kız benim toyum var, bir suota bolutu. Bari şimdi reddip, saldım ele akılga. Canlılık var apake, toyum bolacakında. Masa koydum çetkenge, cazurları döküldü. Habardar bol el yurtum, öylenem gözümde. Boydok günde taşladım, canıca başladım. Ah toyumdu götürür, kaydasınlar dostlarım. Hey!
Jazurların tökkündü Habardar bol el jurtum Üylönöm gözümdü Bu tökkündü taşladım Жаңыча başladım Ak toyumdu götürür Kaydasınlar dostorum Maksat koydum çetkenге Jazurlar tökkündü Habardar bol el jurtum Üylönöm gözümdü Boy tökkündü taşladım Жаңыча başladım Ak toyumdu götürür Kaydasınlar dostorum Ak toyumdu götürür Kaydasınlar dostorum Hey! Çok rahmat. Ana bir kol çap iyiydi. Bir kelgen ömürde Jürek tüküründe Olmasın jamandık Ötkende künbe Assalamu aleykum Momun musulman Aytayın sözümdü Okçu bir tuğan Yürekte iman o jaratkandan Sıyırmak payda kıyanat kılba Aha. Assalamu aleykum Жақшыға жанашып Жамандан адашып Улуға hurmat Küçüge ızat Yürekte iman o jaratkandan Sıyırmak payda kıyanat kılba Assalamu aleykum Bir kol çap. Yürekte iman o jaratkandan Sıyırmak payda kıyanat kılba Assalamu aleykum Ana bir kol çap gitti. Şebedim. Assalamu aleykum Assalamu aleykum. Rahmat.